It's now a short speech from myself on the theme of the Tongan Language Week, which is Talafonua. And I think I'll just do 1 minute, which is tala literally means telling, and fonua literally means land. But in this context, it means our Tonganness, telling our Tonganness. So when we planned this little function, we wanted it to represent our Tonganness. You see, Tongan language cannot be put outside of ourselves, of our being. It is part of everything we do, like the songs that were sung in Tonga, like the dance. So that's an example of the things that we do, and language really cannot be divorced from our basic everyday life. And one of the issues, I think Judy, our guest speaker, will talk about it a little bit later. But telling our Tonganness is meant to be us during this week, let the world know about our Tonganness, what it means to be Tongan. So without the language, we are nothing. And we sometimes, if we don't speak our language, we sometimes just translate into English and use English to tell our Tonganness, but it's not the same. So I think that will be an adequate explanation of the theme of Tongan Language Week, Talafonua. Can I just see if you can pronounce it? At least after today, you will know a Tongan word if you don't yet know any Tongan words. Can you say Talafonua? Talafonua. Very good. Excellent pronunciation. And now we will go to our next item, which is a song ʻo Mālō by Tongan students. But I'm not certain if we can do that just yet. So I think I would like at this stage to welcome our guest speaker, Judy McCormack-Caffrey, to talk with us, to talk to us. Put your hands together. Ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi fai atu mei muʻa. Ke u ʻuluaki tuku ʻa e fakamālō mo e kolōlia ki he Taʻehāmai ʻi heʻetau maʻu ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Kae ʻumaʻā hono fakaʻilongaʻi mo fakamahuʻingaʻi ia ʻo e lea faka-Tonga. Kae kehe ke u ʻoatu e fakamālō ki he Fineʻeiki Faifekau Kakala, kae pehē ʻa e Toketā Menemaike Taumoefolau mo ʻene kōmiti, naʻa nau palani ʻi he fakahoko ʻo e uike ni. Kae ʻumaʻā ʻa e moutolu houʻeiki, ʻa e kau faiako, ʻa e kau ako, mo e kāinga maheni ʻoku tau heni ʻi fale ni he hoʻatā ni. So that was just a brief welcome to all of you in Tongan. And you know, my name is Judy Talinga McCaffrey. I am Samoan. I learned the Tongan language when I lived in Tonga for 20 years. I was married to a Tongan. So, of course, in order to know what they're talking about me behind my back, I thought, "Oh, I better know, learn what they're telling or talking about, not a skinny Samoan." Well, so, but to me, it really opened my eyes to the world view of being a Tongan, and also for our children who are Tongan, and our grandchildren who are also part Tongan, as well as Cook Island, Maori, Samoan. So, to me, this is a historical event. Ko e uike fakahisitōlia. Ko e fuofua uike faka-Tonga, ʻikai ngata pē ʻi heni, ka ʻi Tonga mo māmani kotoa. I don't think there was ever a Tongan language week in life, was there? So it's historical, and even in Tonga and worldwide. So thank you for this week. Ko e hā ʻetau haʻa ai ki he lea faka-Tonga, tautautefito ʻi Nuʻusila ni? Ko e hā hono mahuʻinga kiate kitautolu, ki heʻetau fānau, ki heʻetau moʻui? So the question is, why is it important, Tongan language, to be celebrated and shared here in Aotearoa New Zealand, and to us as Tongans? We have, the last census, about 50,000 Tongans in population, of Pacific population in New Zealand, and 80% of them living in Auckland. 59% of the 50,000, but it has increased since the last census was 2006. Are New Zealand born, 44% of New Zealand born speak Tongan. But overall, 61% can speak. So you can see that there's little intergenerational transmission of the language happening here. But not only here, but more and more Tongans are speaking English rather than Tongan in Tonga, but also here in New Zealand. ʻOku toe hanga foki ʻa e uike ko eni ʻo ʻohake ʻa e kave kehekehe ʻo e mahuʻinga ʻo e lea. So the Tongan Language Week also raises the contribution of languages to many things, including academic success. ʻA ia ke fai ʻa e lave ʻi he ngaahi tafaʻaki. Pe ko e kave ko ē ʻo e lea. Kau ai ʻa e kavenga mahuʻinga ʻo e uike ni, Talafonua. Ko e ʻuluaki, ko e lea, ko e fungani tāpuaki. Hangē naʻe lau ki ai e kakala. Ko e meʻaʻofa, ko e foaki ia ʻa e ʻOtua. So that was what Kakala was saying earlier on. It's a blessing, it's a gift from God. Ua, ko e meʻa fakaʻotua naʻe lave, naʻe hangē naʻe lave ki ai, pehē ʻanepō ʻi he lea ʻa e Taʻahine Lutepau. Naʻe fanauʻi kitautolu ko e Tonga. We were born Tongans. Pea ʻoku tau fai e fetuʻutaki mo e fiemahinoʻaki ʻi heʻetau lea. Pea ko ʻetau vikivikiʻi ai ʻEne ʻAfio, ʻEiki ʻi heʻetau lea. Naʻe ʻilo ʻe he kau misinale ʻo nau liliu leva ʻa e Tohi Tapu ʻi he lea ʻa e kakai Pasifiki, ko e meʻa ʻoku lava tohoʻi ʻa e kau kakai ko e Kalisitiane, ko ʻenau liliu ʻa e Tohi Tapu fakapālangi ki he lea ko ē ʻa e kakai Pasifiki. So the missionaries, in order to convert to Christianity, Pacific people, translated the Bible into the many Pacific languages. And that was the quickest way, and they were smart in doing that. But also, it's a way, it's where we can worship our Lord better. I guess we can articulate in our own languages. Mo malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau lea naʻa ne foaki mai. Pea ʻoku fakalaumālie mo e ongo makehe. It's a different feeling when you use your native language, your indigenous, your mother tongue, to praise God and to communicate with others. Ko e tolu, ko e mahuʻinga ke pukepuke ʻa e ngeia ʻo e lea faka-Tonga. Kehe ia mei he lea fakapapālangi. ʻikai.